Тахана марсхьокху беттан 31-чу дийнахь 24 шо кхаьчна Дагестанерчу Хасавюртахь Нохчийчуьра хьалхара тӀом сацош барт хилла. ХӀетахь президентан декхарш кхочушдеш хиллачу Яндарбиев Зеламхан пурбанца эскарийн баьчча Масхадов Аслана, Кремлан векало Лебедь Александра машаран кехат тӀечӀагӀдира. Иштта куьйгаш тӀеӀаьрра бертан кехатан Оьрсийчоьнан кхерамзаллин кхеташонан секретаран гӀовсо Харламов Сергейс, Ичкерин вице-президенто Абумуслимов Сайд-Хьасана. Цул тӀаьхьа официалехь дӀакхайкхира Нохчийчохь хьалхара тӀом бирзина хиларх. Республикера арадехира Оьрсийчоьнан федералан эскарш. Ткъа Нохчийчоьнан статус ялар хаттар дӀатеттира 2001-чу шеран гӀуран беттан 31-чу дийне. 1989-чу шарахь Оьрсийчоьно тӀом болийра юха. 2002-чу шарахь оханан баттахь Беркема догӀуш хиллачу катастрофехь велира инарла Лебедь Александр. Ткъа цул тӀаьхьа ши шо даьлча, Оьрсийчоьнан къайлаха сервисаша девкар-эвлахь вийра Масхадов Аслан.